Ni sa bula vinaka. Ni bula. Ni kidavaki tiko kei na yaua ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. E yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua, ka 27 ni siga ni vula oqo o Maji. Sa totolo sara tiko na gauna, sa vo tale ga vei keda e vica tale na siga meda sa na vakamoce ena vula oqo, meda sa na kidavaka e dua tale na vula vou. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Qo na nomuni itokani Mike Rada. E au Mika Qalobula. E qo Demesi Kakaya. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei Jerry Tilei kei ratou na nona gang, e qo, rogoca qo. Mai. Nanumi kina vakabibi vei Tua vata kei Mika. E, drau bula. Io. Mai, keirau tu qo. Io, sa vakabula tu mai vei kemudrau o Jerry Tilei. Io, turaga ni vei? Se o Tili. Au rogoca ga ni miau, qo mai Vanua Levu. Io. Vakabula tale tu ga vei turaga na Wilika sara ga na ka vola mai o koya. Okay, awa, awa, awa. Vanua Levu. Bula re miau, rogorogo re miau tau, ako sofa Waidruka ala na o Tua ena Dredre Ga Mo Cegu na veiaranai. Au maka ni tau cala a veisiga mu tau porokaramu. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu, kila cava? Sa tau vakaseavu aki na wale ua bula ni galili. Koya cava? Bula vinaka Jerry Tili. Io. Vinaka vakalevu na sema sara tu mai vei o koya. E sema tu mai nodratou vale. Bula vinaka. Io, bula vinaka vei, io. Nodratou vale gone mai vei. Ina koro vakaturaga o Solodamu mai Kadavu. Right. Ena koro Solodamu, vakabibi tiko vei Yabaki Redstone. Iko kila na turaga qo? Sema sara tu mai kina oya. O Chewe. O Chewe, bula vinaka turaga, turaga Naita. Naita. Bula tale mo tukuna turaga mataqali. Bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka turaga Naita. Ei, Naita, bula vinaka, bula vinaka sara na sa koto vei votu mo. Liga, liga vinaka, na ka liga. Sega, bula vinaka i tauni. Io. Ko sara ya? O koya, o na wekadaru ya, weka. Right, io. Yabaki Redstone, ka vakabibi vei ira na lewe ni koro kece sara mai Solodamu. Io. Mai Kadavu. Right. O tale ga, siga au sa, drau vosoti au na gone turaga. Au a yalataka vei kemudrau na Moniti, au sa qai nanuma nikua. Ko ni dau yala lasu. Vei rau na manidia ni timi ni Warden. Io. Vakabibi tu vei na, qo na ratou a gole mai na Mari Sevens. Right. Dua na turaga ni Kadavu, keirau kai vata. Vata kei dua na turaga ni Ba, ni Rautau. Sema tu mai. Vai vei Doka? Iko sa kai vei? Au kai Kadavu. Oi, sa Kadavu all over my life, I die. Dau rogoca tiko mai na koro, mai Wainunu. Sa tukuna tiko qo o koya ni sa kai Kadavu. Oi, so, pusi, pusi, kai Kadavu na retio, e? Io. Ni sa yaco yani na koro i Wainunu. Me cemuri sara. Qo sini mai Kadavu. Qai sara i Kadavu. Kadavu se o Kadavu. Dau cavuta mai nona gona ke, cavuta. Ei, dau bula vinaka tale ga vei Ratu Jerry o Veta. Io. Sikeli kei keitou na sema tu mai qo mai Griffith. Dua na vanua mai Viti. Ia, Griffith. Io. New South Wales, Australia, ka vakabibi tiko vei Cama. Ei, Cama. O Cama Tawaketini. Bula vinaka, bula vinaka. Io, sema toka mai qo. Kena vo qai muri. Io. Mai. Au na vakabula tale tu ga na itikotiko qo mai Adelaide, mai Australia, na timi ni Nadaro, io, Vugalei, Tailevu. O, bula vinaka, o kau, o kau, o kau. Sa ratou tukuna mai qo, tukuna vei Mikaele, io, me kua ni lamo tiko na battle. Io. Keitou mai Vugalei, keitou na ka vakararaba, keitou sega ni wiliki iratou mai Sawakasa. Na battle sa vakarau tu, sa leqa tiko ga qo na venue. Na vakanuinui vinaka tiko mai qo, vakaoti tiko mai na vakanuinui vinaka qo, Obras Tukana. Ei, Kamani, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tu mai. Au na vakabula tale tu ga, tukuna tiko mai qo, vakabula mada vei noqu momo Samu. Io. Noqu momo qo, ko dau kilai tani tu na nodra iliuliu na dau gunu yaqona. Sa dina. O, bula vinaka nei Kuini, o Eta, o Taina, o Merewai. Ena vanua levu qo Australia. Io. Kei na noqu boy, o Junior Samu. Alright. O Lele, o Lele Lasaqa. Rabonu, kei na lewe ni koro kece sara mai Namalata, mai Kadavu. Right. Ka vaka kina vei iratou na wekaqu mai Vione, mai Gau. Ni sa bula vinaka, vinaka vakalevu na dau sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veiyakavi kece. Mai na nomu itutu vaqase na porokaramu ni Dredre Ga Mo Cegu, vosota tu, a? Kua ni kacivi au tiko na qase, au warai ni mai qase. E, sa mai cala, sa ratou mai tarova na nodaru radini vale na vanua baleta na rerevaki ni yaca tiko vei koya qori. Mai na nomu tutu vaqase. Vanua cava sa nanuma me tou sa na toki kina? Na vanua sa na lai caka kina na battle, me rau sota kina na vanua vakaturaga o Vugalei vata kei Sawakasa. Io. E sa na lai vakayacori Lolobu. Ia. E rai balavu tiko. Ena noqu itutu vaqase. Au sa lewa me sa na laki caka yani Lolobu. Kua ni o leqataka. Gauna cava? Ko na silega, ko na silega. Gauna cava? Ni gauna se, na gauna se bera ni qai yani kina o Voliti Vuravura, na ka mo cakava na, na taga ni butubutu, na ruku ni ibe, taucoko ka vakamiraka rau tiko. Tei rau na uci, tei rau na uci. Io, mai vata cava tale. Na ka ga dau tukuna o naita, e? Io. Ciqoma, tiloma. Kua ni leqataka na yaqona, na yaqona na qai lai voli sara ga ena nomu yaqona. Na ilakolako ena qai ni qo. Right. Ena lai caka na battle, ena lai tubu tale ga kina na nomu bisinisi, na voli na yaqona. Donu, kua ni dinau. A siga ni mate qo se lala na lesu tu mai na koro. Ena kauta tiko mai na yaqona me fresh. Right. Io, gunu waka qo. Donu vinaka. Io. Donu vinaka. Sega sega ni donu vinaka, o keirau lewa, matai, tou na liu o keitou ena, taciqu, o sa dusia, o sa dusia tiko mai na loko ni mataqu, na tonoka na mataqu. Tou na liu, e? Dua na yaqona tiko i vale ya, tou na civicivi, me rau sa na liu. Ei, rau. Siga Tabu, ko na yaqona vule ya. Io. Donu ka na noqu kakasi. Au nakita. E cava, levu na kasa. E suasua. Levu na kasa. Vosataki koya. Me volitaka na yaqona vinaka. Au. Taciqu, au sa na via tukuna na ilavo keimami solia. Io. O cei ko lomana, o lomani koya se lomani au? Na ilavo keimami sa, au sa na toka. Sega, au taroga, au taroga, o lomani koya, lomani au. Baleta ni keirau kai tele. Ni na ilavo e kauta yani na lewe ni vanua, e ilavo vinaka. Right, donu vinaka. Ni o sa volitaka tale ga na yaqona, me yaqona vinaka. Me rau veiraurau vinaka, na ilavo vinaka solia. Io. Vata kei na yaqona vinaka o na solia mai. Tarogi koya, matai ni sisera. Qori o ratou. O kasivi sisera, o kasivi sisera. Matai ga ni bilo vanua, sa loli sara ga. E, au sega ni tuvaya. Au sega ni tuvaya. Io, ya na vosataki koya tiko, baleta na ilavo ka dredre. Mataka siga bibi. Mataka siga bibi, right, ena noda Viti. Eda sa na waraka tu na cava e sa na vakatauca na mataveilewai. Io. Io. Na kedrau itotogi, na turaga e rua, na Prime Minister e liu, Voreqe Bainimarama. Io. Vata kei na Commissioner ni ovisa vakacegui tu vakawawa. Alright. Sitiveni Qiliho. Right. Da sa rogoca tiko mai na veilewai, sa mai rogoca o Salesi Temo. Sa vakadinadinataka na mataveilewai e cake. Right. Ni rau cala dina na turaga e rua. Right. Ena kena vakatanitaki na nodrau vale ni kaukauwa e soli vei rau. Right. Me baleta na nodrau vale ni volavola. Siga ni mataka. Io. Da sa na waraka na cava sa na vakatauca na mataveilewai. Donu. Ena kedrau itotogi. Right. Na turaga e rua. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale, nikua na yakavi ni siga Vukelulu, na ika-27 ni siga ni vula oqo o Maji. Io. Dredre Ga Mo Cegu mataka. Io. Au na kere veivosoti tiko vei kemuni, e rau na tiko ga na taciqu e rua oqo ena Dredre Ga Mo Cegu. Cava, rogo veilewai? Sega. Dua tiko ga na osooso vakavuvale. E lai rube. Lai vakarau tu, e? Ogaoga lailai mai vale. Io. Au na sini tiko rawa na cakacaka mada ga na mataka na vakadromusiga. Oi. Au na sini tiko vata kei na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Rau na qai vakadredrei kemuni tiko ena rau na turaga e rua oqo. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Maleka o iko tua. Ni cava? Via cegu mo cegu. Sega, na cakacaka. E vakamuri na kena lawa ni cakacaka. Ko gona ko sa tukuna tiko iko, kevaka iko vinakata me dau levu nomu day off, me levu na siga ni nomu livi. Cakacaka vakaukauwa. O ira na veiliutaki vei keda, ira na raici keda tiko mai na gone qo. Okay. Dua na gone dina. Donu. Nona cakacaka, soli mada vua me livi mada. E leqa, Mike, ni dau vosa mai o ratou na veiliutaki, ni ratou kei valagi, ratou na tu kei veiliutaki. Qori e tabaka tiko yani vakabua. Koya veicalati tiko yani. O ira na veiliutaki tiko na vale ni cakacaka keitou tiko kina qo. Io. Na gaunisala ni veitalanoa e vakavavalagi. Io. Ena vausi ni vuli. Dau rogoca me sa rau dau veivosaki o GM i ke vata kei taciqu qo. Levu ga na accent. Me rabo mai vakavavalagi o GM. Me qai soro vei na koya vakabua. Me qai levu na kena accent. Levu ga de lako tale tu na repe. Yo, is here. Tou bula vinaka vei Epi Batirarega, vei ratou na qeqe sema tu mai qo mai Central Coast mai Australia. Right. Epi Muivalu. Donu. O Mara, bula vinaka, vakavinavinaka tale tu ga vei Semisi Roko Tuiloma. Io. Sauvacolo mai Jau. Io. Me qai nanumi tu ga kina na Dredre Ga Mo Cegu qo mai Okaladi. Ei, bula vinaka. Au sa nanamaki tu, sa tama sa tu ga mai loma ni waqavuka. Sa dina. E yakavi nikua, ena bogi edai sa na tiko na rara ni waqavuka mai Nadi. Io. Sa na gole tiko mai vata kei na Cava? Dra ni Soqe. Oi, me kua, na dra ni soqe. Sega ni memudrau, qo na Mikaele, na ka ni nona battle. Oi, oi, sa, au sega ni vinakata na. Kua ni baci tiko ni tiki, ni dra ni soqe mada ga tiko vei koya. Oi, oqo vasota, soqe kina soqe, sa soqe, soqe. Na noqu tu qo, qai vakasamataka tiko, keda na siga ni sucu. Au vaka na noqu siga ni sucu. Awa. Mai. Na siga ni mataka na rogo tiko na mataveilewai. Siga Vakaraubuka, holiday. Io, sa dua na qo na holiday balavu, e. Sa gole ga ni keda e Viti, via vuravura taucoko, levu na marautaka tiko na holiday balavu qo. Io. Ni mataka, right, otioti tiko ni siga ni cakacaka na loma ni macawa qo. Siga Vakaraubuka, sa tekivu kina Siga ni Mate. Right. Vata kei na Siga Vakarauwai, Siga Tabu. Tu cake tale. Le holiday tale Moniti. Holiday. Holiday tale Moniti, na cakacaka ena qai tekivu tale ena siga Tusiti ni macawa mai qo. Right. Au sa dua na cegu balavu sara, au sa tuva na oti tu na qai tuvatuva. Tuva na cegu mataka vavarau, Vakaraubuka. Au sa tuva na oti tu na qai tuvatuva mai vale na ka me caka. Io. Kei na siga Vakaraubuka. Iko job Vakaraubuka? Sega. Oi. Oi, na mataka lailai, io, mataka lailai, mataka lailai. Mataka lailai. A dua na veivakacalai le mo caka. Siga Vakaraubuka, au na qai lesu tale mai na qai mai cakacaka na mataka lailai. Au qai biubiu ga qo ni mataka sa off na talevoni. Io. Mo ni dua na qiri mai me dua sick seat se cava. Sega, au na qai mai cakacaka tale siga Vakaraubuka, mataka lailai. A rogo tiko Viti. Suka ga na mataka lailai ni siga Vakaraubuka, sa marautaka tu e dua na long weekend. Au na qai lesu tale mai ena siga Tusiti ni macawa mai qo ena vakadromu. Nomu siga ni sucu na yabaki sa oti na siga cava? Noqu siga ni sucu e dua ga, 29 ni siga ni vula o June. Siga cava? Sa, o, sega ni taura. Kevaka tiko e dua na ivola ni vula, au rawa ni dusia vei iko. Na siga ni mate ga e dua tu ga, ko Vakaraubuka. O yau na noqu siga ni sucu, Tusiti na yabaki sa oti, yabaki qo sa Vukelulu. Yabaki mai ya, yabaki mai qo, sa na Lotulevu. Kevaka o, e vaka tiko ya na noda siga ni sucu. Ia, e toso vaya. Iko sega ni dua tu ga na siga. Sega ni Vukelulu, me Vukelulu tu ga na toso. Vukelulu, Lotulevu, Vakaraubuka, Siga Tabu, lesu tale mai. Ia na siga ni mate? Na siga ni mate, o koya au qai via tarogi kemudrau kina na turaga, baleta ni drau sa balavu tiko mai na nomudrau lotu. A balavu tiko mai na nomudrau marautaka tiko mai na Siga Tabu ni gone, Siga Tabu ni tama. Sa Siga Tabu, sa siga bibi tale ga qo na siga ni mate. Au qai vakasamataka na duidui ni tiki ni siga. Na taro cava o via taroga vei keirau? Au sa taro tiko yani qo. Na duidui ni tiki ni siga. E marautaki tu ga ni Vakaraubuka, e vakananumi tu ga ni Vakaraubuka na Easter Friday. Io. Sega, via siga ni mate ya, e Jemesi. Baleta ya, au na vakarautaka ga vei iko. Se bera ni sauma mai, ko sauma mada vei iko, mo vakarautaka ga vei iko. E duidui ga mai na Kalou kei na tamata. E cemule na siga. Na Kalou. Na tiki ni siga. Na Kalou. Na date. Kece. Na vuku e solia koya vua na tamata. Na nona tiki ni siga, ni sega ni rawa ni veisau. Na nomu tiki ni siga iko, baleta ni tamata ga. Na kena. E na rawa ni veisau. Ai, via totoka toka ni rau vakasama. Ia, kena karua. Kena karua. Baleta qori sa rui taro dredre tale ga. Na taro taroga mai, na cava e sega ni mate tiko ga kina na veiyabaki na siga Vakaraubuka? Io, via taro. Na taro sa rui vinaka. Io. Ia na taro taroga tiko mai vua na rua sara ga na tamata cala. Baleta kevaka keirau na saga me keirau sauma mai na nomu isau ni taro, ena dua na tamani veivakacalai levu keirau na solia vei iko. Na nomu isau ni taro taciqu ni oti sara ga na Dredre Ga Mo Cegu. Na bogi ga qo. Na bogi ga qo, ni oti ga na Dredre Ga Mo Cegu, dua na gaunisala sobu tiko qo na yacana Stewart Street. Io. O na vakamuria sobu. O na lai yaco va na valenivolavola levu ni lotu Wesele vei keirau tu na Centenary. Sa tama na loka. Curu yani loma. Tukituki vei ratou na talatala, lai taroga vei ratou na nomu taro qo. Ratou na qai sauma vakavinaka vei iko. O saga mo tarogi keirau tiko na lala qo, se qai. Oti na Dredre Ga Mo Cegu. Eda veitalanoa mada kina, eda veitalanoa mada kina, kevaka o gunu yaqona tu na gauna qo, baleta se kevaka o nanuma ni o dua na isau ni taro tu qori. Biuta mai na comment. Io, io. Ke lakolako meda na vei, meda na kila, e? E levu na biuta mai na comment, sa na dredre vaka ga ira na nona lai tukituki na bogi nikua. Sa qai ga ni ke sa tukituki dua na katuba valavala lotu, sa warai ni dolavi iko, tarogi iko na watchman ko yadra tu i tuba. Io. Kevaka sa cala ga na valenivolavola lotu. Io. Vuki mai vaqo vei Vinod. Dredre Ga Mo Cegu, era veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga cava nikua, Tua? Siga Vukelulu. E qo Davis Kakaya. Na ika27 ni siga ni vula o Maji. Vakatotolo tiko taciqu, au sa via gunu yaqona tiko. Right. Au na noqu long weekend, noqu marautaka na long weekend, qo sa na tekivu sara ga bogi nikua. Vaka me sa caka nikua na battle, kemudrau liu. Suka ga. Friendly match. Ni o koya na cakacaka. Kua ni o lai maleqataka ya, kevaka e rua, tini ka rua se cava, on ga. Au sega ni via vakacala na ituvatuva, tuvana tu na kabani qo ni tabu na gunu yaqona ena studio. Sega, me suka na 12, drau qai lai tekivu. Suka na 12 me keirau sa rarama na gunu yaqona. Au na gunu yaqona na gauna qo taciqu, au sa dau yacova tu ga na 10, veimama ni 10. 11 se veimama ni 11. Dau dredre vei au meu lai gunu yaqona me sa 12, me sa lai bale sobu na kaloko. Au dau kamikamica sara vei au. Ena gauna kamikamica dau ni gunu yaqona. Mo dau dabe tu vaqo mai. Mo dau qai vakila dua na cagi dau liwa mai na veimama ni 12. Liwa mai vei? Liwa mai katuba. O nanuma ni liwa tale mai katuba ni latilati. Au sa qai vakadeitaka dina vei ni tamata qo e tawa dina. Okay, awa, rogoca tale. Dua na cagi e dau liwa mai na 12 kei na 1. Na bogi levu. Ia, dau batabata. Ia. O, ya na cagi ya. Ena, ni o mo gunuva na yaqona ena yalomu taucoko. Soli kece kina na yalomu taucoko. O cei vakaliwa tiko mai na cagi ya? Na ivakabula koya na vakauasivi. Rogoca qo, rogoca, rogoca, cava? A? Mo sa gunu yaqona solia kece. Solia kece na yalomu taucoko. Kua ni o dabe tu vavoraki. A lotu. E sa vei keda. Io. Eda sa voraki sa dabe ga. E? Gauna ga ko sa voraki na duri. Wale sara i vale vakayakavi. Ni o sa tu na ivatagedegede ni sa lomanibai qori. Io. Tua, ke dua e curu tu yani. Sega nona isevusevu. O na ciqoma? O na ciqoma koya? Right. Talanoa mada. Mo ciqoma, io, io, ciqoma koya kevaka e sega. Io, vata sa oti tu vei iko, curu na koya na yawe yani, kuta ni lima na tagi. Set. Au a sa cakava oti dua na gauna, au sa tukuna oti dua na gauna, au sa kacivi koya tiko. Me gunu yaqona. Levu tale tiko na vakafenisi, lako cake, lako sobu, lako cake. Sa vovo lako sara tu o koya me sa takila vakadua me sa maca. Qai drau basika tu na kemudrau vata kei dua na tini na taga. Qo na tini na taga lima qo. Au sa dabe ga ko, au sa kana sara vakadonu vei koya, e, gone. Na ka qo sa ji caracara tiko na mai, sa vakarautaki sara ga vakadua keitou sa maca. Sa na ciqomi na nomu isevusevu. Tarai. Sa tarai na nomu isevusevu, sa ciqomi sa tiko na isevusevu e levu. Ni oti ga ya, taki na yaqona ko tiko vaka na tanoa, sa maca, vakamaca, toro tale na nomu isevusevu, qai lai losea tale dua na vanua, e. Sa ji. Ia. Sa loloma bibi tu mai vei kemuni tu, o koya na turaga ni tokatoka, koya solia tu na medaru juice mai rara. Turaga, kemuni, ko ni rau vakataki iratou tu na turaga ni tokatoka cava? A raica au sa qai koya, qarauna na nodrau moce sota kei tu, o koya ratou solia tu vei kedaru Powerade. Ui. Oi, sa vakabula tiko vei na turaga ni Naivi Rourou mai Vuci, dua na gone ni Vuci. Ia. E cakacaka tiko vei iratou na tabana ni Powerade. Ia. Ra soli Powerade tiko vei ira na players, na gauna ni Mare Sevens. Drau gunu tale ga na MC? Gunu tale ga, o keitou sara ga na vu ni kaukauwa ni sotasota o keitou. Au sa tukuna ga vei nona iliuliu vakacakacaka i Junior. Io. O kauta tu mai vei na gone ni Vuci qo. Ka na o koya qai sala yani vale ni volavola lai kere cakacaka. Io. Na matana vakalomalomana, nona qai yani lai kere cakacaka, lai vakamacala o koya. Mani curu tu o koya na nona mata vakalomalomana, o vaqo raica. O ratou na kai Vuci. Io. Mai tokatoka, ko soti na vakalomani iratou, qo na ka vakarerevaki qo. Qo qarauna vakavinaka tiko, ko qo e soli sara tu la vua dua na lori. Oi. Na lori qo e draivataka sara tiko ga qo na koro, lai lesu mai. Na gauna sa qai tiko kina na lori na veiyakavi na koro. Mo check taka tiko na loma ni lori. Io. Da so na kateni gunu, na Powerade, da cava sa vakavodoki tiko kau tiko na koro. O. Ira na kai Vuci tokatoka, qo sa na tamata lokica ga. Solia na memudrau. Solia ko na meirau Powerade. Io. Keirau na gauna ni Mare Sevens ya, na siga tolu ya. Vagunuvi keirau toka na wekaqu qo mai Naivi Rourou, Vuci mai Tailevu. Vinaka vakalevu na wekaqu. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei iko kei nomudou turaga ni koro, ni bula vinaka na gone turaga na Tui Vuci. Right. Ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tiko na koro vakaturaga o Yako mai Nadroga. Right. Na kena matavuvale veiwekani, dou bula vinaka na dela ni vanua vakaturaga mai Nakaria. Right. Dou sema toka mai na bogi nikua. Na gunu yaqona na loma ni lori, ko talanoataka tiko siga, au qai vakasamataka mai, ko na gunu yaqona mai Lautoka ki Suva. Io. E sa buto na gunu yaqona levu jini vio. Baleta au takoso mai na Lautoka, Nadi, Sigatoka, Navua, Lami, Suva. Vica na tauni ya? Oi. Qarauna sa tiko na nomu gunu yaqona vakitaka tiko, Mikaele. Na ka ya, dau cakava ira na draiva ni lori levu. Io, de na qaiqai, o sa na vagunuva tiko e dua na gone, o warai ni o kila tiko ni sa. Rogoca ga qo, keirau sota vata kei Redstone. A yabaki, o Jeve. Keirau sota qo ina valenikana qo i ra qo nikua. O sota tu, o keirau sega ni kacivi iko. Pasi mo koya keirau lulu ga vaqo, se bera o koya. Keirau se bera mada ga ni o koya sa rai ga ni raici koya. Tamata gunu yaqona. Au vaqo, io, qo ni tu Jeve. Au vaqo, io, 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 okay, okay, okay. Pasi ga me ya gone era sa kilai koya tu, au vaqo, boy, vinaka vakalevu, dua na isausau. Veikilai na, ya, veikilai ga kena livaliva, makeneta. Okay, right. Io, qo, dua na turaga ni Vanua Levu qo. Koya cakava tale ga, koya dau draiva. Dau draiva tiko koya na lori levu, dau gunu tiko. Dua na gauna. Gunu yaqona tiko loma ni lori. Gunu yaqona loma ni lori. Vaka iratou na wekadatou na vasu. Io. Me dau tawa tiko na tava ya. Oti ya sa lai draiva koya ni minibus. Suva, Lautoka, Nadi, Suva. Draiva mai koya dua na siga, gunu, sa dau biu tiko ga vaqo, vaqo na nona ka ni qe vaqo na me na tava. Tava yaqona sa lose oti. A lose oti tu. Oti ga, lave. Vaka ga me gunu wai tiko. Vaka ga me gunu wai tiko. Dua, sa cakava tiko vakawasoma, e, cakava tiko vakawasoma. Dua sara na gauna cici lala mai o koya mai Nadi me cici mai Suva. A bau, bau. Lala, lala mai na lori. Lala mai na lori. A gunugunu yaqona tiko mai o koya mai Nadi. Sa maca sa voleka ni na taimu na gole, sova na tava. A gole sara mai. Gole mai, gole mai, biu mai Nadi, valelai. Tatara vaqo, e lala tiko na lori, tatara vaqo ko na, me tara vaqo na, kore toka vaqo. Tatara vaqo me tara na tava ya. Vaka ga sa soli mai vua na tava ya. Soli. Vaka e dua sa soli tiko. Vaka e dua sa soli mai. Sa koya vaka e kila sini kina dava se ka. Vaka me sa rawarawa na kena soli mai. Boy, so drekadreka tale ga nomu dabedabe. Io. Tara ko na tava ya. Gunu. Gunu, sa tiko mai ko na kena yaqona. Biuta. Biuta koya vaka ga e dua e tara. Toso tale tiko. Vaka e tadra tiko se cava. Kila koya na lori koya e lala tiko sa. Voleka sara mai Yako. Yako na mata ni vale, sa na dua ni daqo, soti ni vale daqo leni. Sa na mawi dua na vale ka vavulavula tiko i kea. Voleka sara ga mai kea, vakatovolea tale koya me. Me tara tale tava. Me tara tale tava. Qai vakatovolea tale koya me qai tara tale gona tava. Sa soli sara ga mai vua na tava. Soli sara ga mai. Io. Tara. Dua ni sara ga na cina. Ni raica vaqo vua na mira, na iliuliu cake. Sega ni raica ko e dua. Rai tu ga mai o ratou na tuva na vale ko se kele tu ga na lori loma ni gaunisala. Qori talanoa dina. Talanoa dina. Dola ga na lori ya, qai cici ga sa dola mai na vale curu yani. Uri, kemudou na turaga, turaga, Dreu, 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 Vanua Levu. Turaga ni sa cigu o ciki o koya. Vacava? Na lori sa vatagi sici mai muri, sa kele tu, sa tadola tu na nomu de dua na vacalaka ya, dua na cigu leka sa. Turaga ni gunu yaqona tu mai loma ni lori. Qai dua sa solia tiko mai vua na Na tava yaqona. Na taso, na yaqona ya, tasovosovo ga mai loma ni dabedabe kece ya. Sega ni bera sa ratou ka. Ko ni leqa Dreu, iko mai moce. Lai kauta mai nomu lori mo mai kele tiko. Sega ni bera ko. Sega ni Dreu, dou vei kemudou lai kauta mai. A sega ni rawa sara ga ko me lai kauta mai na lori. Ia, yaqona na gunu yaqona, e. So ra dau gunu yaqona vaqo, le se vo lailai tiko vaqo, sova tiko i tuba. Awa, taroga mada qori, qori mada sara dua na ka au via taroga. E donu ni sova se. E, ka vakarerevaki ya. Se mo vakamacala vavinaka se sova loma ni beseni. So, vakamacala ga vavinaka. Ia sa taki ga mai vei iko taura, gunuva, me maca sara ga vavinaka, qai solia lesu tale. Wa sara ga dau vakavu mateni ko ra na vovo tiko e boto na kena bibi. Ko na vo lailai tiko ya o sova tiko i tuba, na taro levu na via taroga, na mai cei o sova tiko i tuba ya. Koya qori sega tale ni vo lailai, se vo levu sara tu ga one quarter. Au taroga kina dua na qase, vaka na dua na gauna keitou gunu yaqona, qai vaka via katakata o koya. Au vaqo kemuni. Au via taro, io. Sa o ni gunu, sa vo lailai tiko vua na bilo, na cava tale o ni, qai vaka tale tiko o koya, io, dou bula. Sova tiko o koya qai cavuta tiko na vosa, o ni vakabula tiko vei cei? Co beka. Na mai cei o ni sova tiko i tuba ya? Koya au sa dau vakaurerevaka tiko kina na gunu yaqona vakaveitalia, au sa gunu yaqona ga na gauna oqo, vata kei na tamata au kila. Okay, na cava ko rerevaka? Au rerevaka sara ga na bata ni o keda mai gunu yaqona, na vakatevoro sara ga. Oi, mai ko ka qori sega tale ni vo lailai. Se vo levu, matoka ni sega ni rawata na gunu. Io. Ko se vo levu toka sa sova. Wow. E se ni lasu, tua lasu. Ke sa vo levu, sa va sova i tuba. Ke ba mada dua tamani tua. Ke daru dra vata. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei cei, Tua? Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tiko yani kina loma ni basi, right, loma ni minibus, loma beka ni taxi, se na motoka cava ga o vodo tiko kina ena yakavi nikua. O sa gole tiko ki vale, o sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Alright. Sa kidavaki iko tiko yani na yaua ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Au sa na vakabula tale tu ga yani kina nomuni loma ni veivuvale. Meu sa bula re. Sa tevu tiko beka na ibe ni kana. Sa vakarau tu ni vakayakavi vei Na mai vale vei iratou na gone. Right. Sa vakanuinui vinaka ni marautaki tu na macawa balavu. Io. Ni Siga ni Mate eda vakanamata tiko ni kina qo. Au via taro. Awa, taro. Sili mai. Baleta. Ni maca tu na wai nikua. Keitou mai Nasinu, e tawa na wai. Io, keitou vata. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei rau. Ei, mai, mataka lailai keitou job tiko. Baleta ni bera na kena tukuni mai me cegu na vuli. Me cegu na vuli, cegu na vuli, levu ra complain mai. O ratou na neitou OB, mai, o ratou na neitou mai Lomaivonu mai. Oti na news. Oti na news na 6. Sa qai gole mai na itukutuku mai vei ratou na news team me kacivaki ni sa sega na vuli i Suva, na veikoronivuli ya, Tamavua, Tacirua. Io, veikoronivuli kece i Suva. Io, Turaki. Sega, so ga na vanua ya, ko ga na vanua ya, ko tiko na dela ni veisi, Lami, Nabua, Samabula. Oti ya, au sa qiri sara i vale. Vei vale na dau. Ei, sa sega na vuli, o kemuni sa vosa sara mai o kemuni. Se bera ko a qiri tale ga ko vei tini a boy, me vosa na. O maka ni vuli nikua. Sega i lori mo, sega i. O Nasinu dodonu me lai vuli. O mo Demesi. E na wai, o na. Sega i. Sa totolo na nona tukuna. Na vu ni noqu qiri vei koya mo tukuna vei iratou baleta au lako mai na mataka nikua, maca na wai au sili. Au da. Dua na tavu toka i ka, sili tu kina na wai. Sili vaka. Au mani, au sili kina lako mai nikua. Sa Ia sa, kila dua na ka bibi, ni dau tarai keda tu so na draki veilecayaki. Io. Meda dau vutuniyau ena noda dau kila tu so na itukutuku e veiwaseitaki tu. E vakataka na tabana ni leqa tubukoso, na tabacakacaka ni voli, na tabacakacaka ni wai. Meda na kila baleta so na itukutuku na gauna qo sa rawarawa ni circulate ga ena social media. Right. Au yadra ga mai na mataka lailai, au cabora ga noqu masu, vakavinavinakataka vua na Kalou ni vakarautaka vei au e dua tale na siga vou. Meu yadra kei na kena icegu ni bula, soli wale, soli vei au. Au sa tara sara na noqu talevoni meu raica so na message. Matai sara ga ni message au raica ni na veikoronivuli e Suva ena sogo ni sega tiko na wai. Io, rau na gone rau sa vaka uniform tu me rau sa gole. O Joyce kalasi 6 tiko i Veiuto, vata kei noqu yaca Junior, fomu 5 i Suva Grammar. Rau sa vakarau sara tu ga me rau biubiu i vale, vaqo i Joe, io wawa. Dua na message qo san. E tukuni tiko mai qo ni warai na vuli vei kemuni na veikoronivuli e Suva. E ni warai tiko na wai. E qai rau cata na gone qo na rogoca na itukutuku qo. Rau tukuna rau me rau qai ga i vuli. Tukuna, sa macawa sara ga na tabana ni wai. Ko ka kalasi 6. Sa macawa sara ga na tabana ni wai, ni sogota tiko na wai. Keimami qo keimami bele i vuli. Io, kedatou i liu na gauna ni vuli. Se tatou ya, kati va, vakadua. Kedatou i liu na gauna ni vuli, me qai tukuni mai vei ni sega na vuli baleta qo. Kati vakadua. Vaka na nodatou marau. Io, o rau na gone tiko mai vale ya. Rau sa cata sara ga na itukutuku ni sogo na koronivuli. Rau bele i vuli. Dua tale ga e rarawa tale ga o luvei father. Io. O Aquila Tabalo Junior. Au kaya dua tale ga me ra nodra siga ni sisili puli nikua. Ui. Roro sa na vale, tu na koya, au via lai vuli, baleta ni cala mani cala na ituvatuva. Qo na koronivuli koya tu ga qo sa i Dudley, Suva Primary? Suva Municipal Market. Io. Io, o ratou tale ga ratou seni vuli, baleta ga ni sega tale ga ni caka nikua na triple N. Io. Levu tale ga ra complain. Mai kacivi koso me sa mai vakadaroi na sotasota levu ni Triple N. Right. Au raica eso na parents tale ga mai ACS, era sa tukuna tiko na nodra nanuma, sa kena gauna oqo me sa dua na stadium levu mai Nausori. Right. Baleta sa na sega ni rawa ni dua na vakanuinui tiko ga kei na rara levu qo e Laucala. Sa dodonu me sa tu tale ga so na stadium levu ena veitauni qo me vakataki Nausori. Right. Dau vakayacori kina na sotasota levu ni Triple N. Ni levu na koronivuli lelevu era ta tiko mai na yasayasa vei keitou mai Tailevu, Rewa, Naitasiri, era jabe mai jabe ni tu na qito levu ni Coca-Cola Games. So sa viavia kena gauna me sa laurai me sa dua na stadium levu tale ga me sa na dabe mai na tavuni mai Nausori. Ia leqataki tiko na Waluvu, e. Dua na qele tiko mai na koro. Qele levu tu mai na koro, me sa rui yawa ga. Vaka me dua me lai caka sara i Korovou, e? Vakadua, e rawa. Kevaka vinakati ni ko, au rawa ni seni caka ni ko. Io, e leqataki. Sa dua na ka na basubai ko ra caka na bulumakau. Kevaka au vinakata me tara ni ko dua na stadium, au rawa ni seni caka ni ko. Io, sa bula re. Dua na ka qo au via tukuna, e? Ni iko gone ni Tailevu. Io. Iko gone ni Tailevu, iko qai vakawati sara i Bua. Right. Iko kila na vosa vakabua? Meu sa bula re. Ko sara ga ya? Matata. Are ga e Bua. Toga viro. Io, mo vaka mo veivosaki vata kei dua na. Meu sa bula re, are ga e Bua, toga viro. A dua na toga vosa. Me fluent sara ga na nomu vosa vakabua. Rawa, Mike, kua ni tukuni ke, baleta na qai kopi. Iko, taciqu, iko. Mumula kemu. Me vosa vakadaba. Kore, na cava na koto na cola. Mucu cola, cola vinaka koto. E, iko vosa mada vagau. Keitou vosa vagau, na vosa vagau, vaka ga na vosa tu ga vei keitou tale ga mai Tailevu ga. Io, o ratou soprano. O ratou vaka me dau tune i cake. Tune i cake na vosa. Lako on. Oi, qori sa lako sara. Oi, o sa lako dina sara qori. Sa oti dina tovoi. Sa oti na tovoi. Isa, sa oti na tovoi. Sa tu ga qori ko na kuro, ko tu qori na kuro, era ka curumi wai. Io. Kena dau, io. Ana nomu ga curumi tevoro. Vosa tu ga vabau, io. O keda me da vaya, e? Io. Ni sa da vakawati, na ka taucoko me baleti watimu, dodonu mo sa na kila, na nona vosa, na kena kakana, na ka taucoko. Ke tukuni na vosa naba dua e Viti na vosa cava? Io. Au na tukuna na vosa vakalamiti mai Gau. E kena tukuna na vosa naba dua, na vosa vakabua. Right. Na vosa vakadavu, baleta ni ko vakawati Kadavu. Dodonu me da sa na kila tiko na vosa tale ga mai vei iratou na, vei ira na watida. Dina, donu, donu mai. Dina, dina, e, na dodomo dina. Kevaka mo qai lai kila sara na cakacaka ni. Dodomo dina. Vosa tiko vei tacimu. Io. O, sega, o tukuna tiko ga qo, e? Vosa mai, Sobo, keimami sa raici koya ni sa baci vata kei me. Io. E sa baci vata me qo. Au raica tiko na gauna ni nodatou bose. Io. Na siga tu, au raica vaka e dua tani tiko na ivukivuki ni taciqu. Io. Au sa, au tuka mana bose, au sa vaqo. Qarauni iko tiko. Right. A tukuna sara mai o koya vei tu, e cava? E a ga na noqu itukutuku, au na qase vei iko, au raica tiko eso na ka. Io, au raica tiko eso na ka. Au sa na warning rawa tiko vei iko, qarauni iko tiko. Io. Ka sara ga qari. Ni dau lako mai dua na ika mo rai tu vaqo mai na, mo tu mai na koro, mo sa lako tu mo maravu tu mo qai raica ni sa vei iko. Hei! A cava? E laba siu. Turaga kei na marama, keitou sa na cava ke. Nuitaki ni da na marautaka vata na mua ni macawa balavu sa tu qo vei keda, da vakacegu tu ena vuku ni vakananumi ni Siga ni Mate. Right. Ia na ka au via tinia ga na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Mo na kila tiko na inaki ni nona rube o Jisu Karisito ena kauveilatai, a tiri na nona dra me cava? Bokoci kina na nomu kei na noqu kei na noda ivalavala ca. Right. Keirau sega. Sa qai qo sara ga, ko rau mo sa qai tiko mai, ko na dra vava ko a tiri tiko mai. Cavuta kece na vosa o vinakata mo cavuta, baleta tiko na siga ni tiko ni mataka. Keitou na qai vakacavara qori. Sa qai cava kei na Dredre Ga Mo Cegu. Da na qai mai sota tale ena macawa ka tu mai. O yau, o rau na qai veivakadredrei tiko ena yakavi ni mataka na noqu itokani o Mika kei Dems, ena Dredre Ga Mo Cegu. Qo nomuni itokani Mike Radua. Ia, Mika Qalobula. Qo Dems Kaka. Vakavinavinaka vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua.